Hola, hoy día aprenderemos las emociones en aymara y un diálogo. Bueno, empezaremos con el diálogo. Julieta, tiempo libremana, ¿kunsa lurta? Musikaista, sarnaqatwa, thuqutwa, ukhamaraki jayllita. Jilata Rubén, ¿jumatakixa jaylliña jiwakiti? Jisa, jaylliña, ukhamaraki thuquña jiwakiwa. ¿Kunampisa lurta? Cineru saraña, uñastiri junchukiñawa jiwaki, ¿jumatakixa cineru saraña jiwakiti? Janiwa, janiwa jiwakikiti. Bueno, vamos a continuar con las emociones. Jachata, lloroso. Llakita, triste. Mulljata, miedo. Sutjata, asustado. Usuta, enfermo. Kuchiki, alegre. Phiñasiña, enojarse. Laruña, reír. Muspharaña, asombrarse.